Nniɣ-as ad d-bduɣ ass-akini ɣef yiwen n message ur ttɛeṭṭileɣ ara. Mkul taṣebḥit ad wen-id-awiɣ akka un thème, ad d-nawi awal ɣef kac ḥaǧa. Ad d-nezwir ass-akini, bac kan ad d-iniɣ ya ɛǧaba. Ya ɛǧaba, ya ɛǧaba, ad yili yiwen ad t-id-irẓeq Ṛebbi s lxedma, amkan ad yexdem, ad d-iḥell aɣrum-is. Donc, mi ara t-id-irẓeq Ṛebbi akken ad yaf lxedma ad yexdem, ad t-rekrutin, meɛna dès que ad yekcem ɣer umkan, ad yebdu ad yettqellib, ad ixeddem tiḥerwa tizerwa, bac ad yefk le pouvoir kter n wayen s-fkan. Ad t-id-rekrutin bac ad yexdem axeddim ibanen akkagi, netta ad yettqellib kter n wayen, ad yesnulfuy, ad yettinterdit, ad yettkeɛɛis, ad yettaǧǧa lḥaqiqa i lxedma-s, lweqt ideg ad yettqellib bac ad yefk lqewwa i yiman-is deg umkan-nni, au lieu ad yexdem lxedma-s akken ilaq, ad tt-yexdem d tazedgant, u ad ikemmel di lxedma-s. Donc, nekkini tɛeǧbeɣ, ttemlileɣ-d leɛbad akini, ad afeɣ yiwen, c'est un petit secrétaire, neɣ kelfen-t lxedma d tamecṭuḥt, ad yettqellib, ad yettɛeṭṭil tilufa i yimdanen, alors que ilaq ad yessahel, ilaq ad iɣiwel. Yeɛni, tɛeǧbeɣ, imdanen ilaq ad d-rren lwelha lxedma-nsen tamezwarut, ifi i d-ufan axeddim bac ad xedmen. Yiwen rekrutin-t-id bac ad yexdem kac ḥaǧa, ad yeṭṭef kan i lxedma-nni, ur yettqellib ara ad yekcem iman-is deg wayen ur t-yeɛnan ara. Donc, bac akken ur yessefsad ara iman-is, ur yessefsad ara lɣir-is. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini di tṣebḥit, d awal amezwaru i bɣiɣ akkagi ad t-id-awiɣ. Ay xaṭer ḍerrunt-iyi-d, nekk personnellement, ttarraɣ ddehn-iw ar kra n tlufa, ttwaliɣ leɛbad ad ruḥen, ad ten-id-afeɣ, ccɣel-nsen iban d acu-t, nutni ad ttqelliben ad rnun ccɣel nniḍen, ad xedmen ccɣel nniḍen. Donc, ad ten-id-yehdu Rebbi. Mazal ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet ar zdat. Imahat ad d-nuɣal ɣer le sujet-akini, ad nehḍer fell-as, u ad wen-id-awiɣ des exemples. Akka, par exemple, ussan-agi ruḥeɣ xedmeɣ akkagi des analyses. Imi ruḥeɣ bac ad d-awiɣ les résultats, weḥd-i, ya ɛǧaba, weḥd-i, ya ɛǧaba, ya ɛǧaba. Lliɣ deg umkan weḥd-i, yella yiwen zdat-i yettraǧu, netta ad s-id-kksen idammen, nekk ttraǧuɣ les résultats, c'est tout. Akken ttɣawaleɣ, imi d lemɣawla, nniɣ-as ttɣawaleɣ. Uḥwaǧeɣ les résultats-akini, axaṭer yella wi yettraǧun, yernu yewweḍ lweqt, ɛeddan 24 heures i yi-d-xedmeɣ les analyses-nni. Alors, nniɣ-as, ilaq ad yi-d-tefkeḍ les résultats-nni. Tura ad k-ten-id-fkeɣ, ad k-ten-id-fkeɣ, mbeɛd qqim. La secrétaire-nni teqqim tettqeṣṣir, tettqeṣṣir, ila le temps, a sidi. Qqleɣ une deuxième fois, nniɣ-as, ma hada-kem Rebbi, tura ma yi-ten-id-tefkeḍ neɣ ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ abrid nniḍen. Tura ad k-ten-id-fkeɣ, rju, ṣber ciṭuḥ a monsieur. Ruḥeɣ qqimeɣ diɣen deg umkan. Rjiɣ, mazal, mazal, yernu ulac wi yellan nniḍen. Mbeɛd nniɣ-as, tura ma yi-t-id-tefkeḍ. Iruḥ awi-t. Nniɣ-as, atan teǧǧiḍ lkaɣeḍ ɣur-m dakini, ur kem-walaɣ ara tebbujiḍ bac ad truḥeḍ ad yi-d-tawiḍ résultat-akini. Axaṭer résultat-nni zeɛma le médecin yella. Vraiment incroyable. Mbeɛd, bien sûr, ad tefsed lɛalaqa. Mbeɛd ad tettwaliḍ leɛbad akkenni, Lxedma akka am tinna, d lxedma iɛewjen. Donc voilà, nekkini, umbeɛd imi ssuliɣ cwiya ṣṣut, nniɣ-as ur qbileɣ ara yakini, ça veut dire, teqqel am ticki d tameḥqranit. Imi s-nniɣ akkagi, mbeɛd truḥ tewwi-ten-id. À 5-5 truḥ, dqiqa tewwi-ten-id, ur yelli d acu yejjinin. Alors tɛeǧbeɣ, nniɣ-as acu ɣef ixeddmen akkagi. Yella yiwen, tzemreḍ même ma tesɛiḍ lxedma, ad teǧǧeḍ dqiqa, ad truḥeḍ ad tt-id-tawiḍ. Ça ne prend pas une minute, c'est parce que le bureau-inu juste à côté, ad d-tawi ayen at lkaɣeḍ-nni, u xlaṣ ad iyi-t-id-tefk, tout est payé, tout est réglé, tout est... Et voilà, yeɛni, amek tilufa, amek i leḥḥunt dakini ɣur-neɣ. Yiwen ur ttqadaren ara, ur ttqadaren ara imdanen lxedma-nsen. Am ttqadaren, tili ur d-iḍerru ara leḥwayeǧ akka am tikini, umbeɛd le patient neɣ le client ad yezɛef. Umbeɛd, c'est normal ad yekkat akini, voilà, umbeɛd le climat en général ad yefsed. C'est pour ça, ama d lebɣi, kul yiwen ad yexdem lxedma-s. Ur yettɛeṭṭil ara diɣen ad iwali yiwen iḥar, balak yesɛa les raisons, balak il a mal stationné, balak ttraǧun-t anda nniḍen. Ad iruḥ ad s-id-yefru aɣbel-is, ad iruḥ netta ad ikemmel lxedma-s, lxedma tazedgant. Ha-t-a d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Di tṣebḥit-agi, yeḍra-yi-d akkagi, yeḍra-yi-d iḍelli. Ruḥeɣ, wellah lɛaḍim, ḥaca, yella yiwen, une personne, ar winat, à la réception-nni, bac ad ɣ-id-fken le résultat. Eh ben, teɛgez tasukriṭirt-nni, ça y est, elle a un pouvoir, elle fait ce qu'elle veut, au détriment de la renommée de la structure-ines. Mbeɛd dinna, din i s-nniɣ, ula d nekkini, ufiɣ belli, akken qqaren, tout ce qui brille n'est pas or, ah. Finalement, ad nwali une structure tameqqrant, tecbeḥ, et cetera, et cetera. Umbeɛd ad d-kkren des employés inconscients, ad sxeṣren lxedma tameqqrant ara yexdem le patron-nni neɣ le directeur-nni, d asexṣer, d asefsed. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ i tṣebḥit-agi-nni. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, aql-i nekkini d tikli-inu, akken wulfeɣ, leḥḥuɣ di tṣebḥit, ḥemmleɣ ad lḥuɣ, alors aql-i tama la descente de l'université n Mulud At Mɛemmer. Dɣa ma zemreɣ ad awen-id-ssekneɣ kan akka, kan akka mebɛid. Voilà, ha-tt-a la descente de l'université. Voilà, ad lḥuɣ akka ciṭuḥ, bien sûr. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Ad uɣaleɣ, balak ad d-xedmeɣ en direct mbeɛd. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Ad ṭṭfeɣ kan akka quelques images mebɛid, anda tebɣum tilim. Teslam-d, j'espère, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Kul ṣṣbeḥ akka ad d-nawi sur un sujet. Voilà. Attan la descente de l'université. Voilà. Voilà circulation, attan d 7, ɛla kul tɛedda 7. 7:15. Neɣ acḥal akka tura. Tanemmirt-nwen, ar tufat.